Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулнӑ. Вӗсем Чӑваш Республикин малашнехи аталанӑвӗ пирки калаҫнӑ. Республика ку енӗпе уйрӑм программа сӗнет. Чи малтанах республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси пирки сӑмах пырать унта. Ҫавӑн пекех промышленноҫа тата ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарасси пирки те каланӑ. Программӑра республикӑри бизнес сӗнӗвӗсене те шута илнӗ. Калӑпӑр, промышленность предприятийӗсен илӗртӳлӗхне ӳстерес тӗллевпе вӗсем пӗрлехи программӑсем йышӑнма хатӗр. Раҫҫей хӳтӗлев тытӑмӗ валли оборудовани шухӑшласа кӑларакан инжиниринг центрӗ уҫасшӑн. Усӑ курман промышленноҫ лапамӗсенче уйрӑм предпринимательсем индустри паркӗсем тума хатӗр. Ҫӗнӗ Шупашкара уйрӑм аталану лаптӑкӗ тӑвасшӑн. Кунтах кӗперсемпе ҫулсене юсассине те кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле федераци министрӗ программӑна ырланӑ, ун сӗнӗвӗсене шута илнӗ хыҫҫӑн документа Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев пӑхса тухать. Ӑна пурнӑҫланӑ май халӑхӑн тупӑшӗ тата республикӑн экономики ӳсмелле.